قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бир гесек алда шу бизин ятда трассаны ягъында «Табак сити» деп айтып, бир тюкен ачмагъа айлангъан эди. Жайлы яшлар булан барыбыз да бир болуп, межитни жамааты да, вакиллер булан бир болуп, шону ачмажакъ этдик Аллагьны гючю булан. Шондан гьарамлыгъы, шо табак тюкенде кальянлар, не билейим, гьар бир тюрлю сигаретлер, тартагъан затлар ачмагъа айлангъан эди шонда. Шону жагьиллер булан, межит агьлю булан шону сёйлеп, шоланы ачмагъа айлангъан адамлар булан шону ачмажакъ этген эдик. Шондан да артыкъдыр гюнагьлары ички ичмек, шо тюкенлерде сатылагъан ичкилер. Шо гьарам затланы бизин юртубузда жагьиллер къаст этип айтып айлана, шуланы тайдырсакъ деп айтып. Шо ичкилерден, ичкилени гьарамлыгъын, шолар бизин гележегибизге, наслубузгъа заралы кёп тийген саялгъа, жамаат барыбыз да бир болуп, шону тайдырмагъа къаст этсек, шолай гьарам ишлени тайдырып болабыздыр, къардашлар. Янгыз бир терек булан бав болмайгъан йимик, янгыз бир адам шу затны уьстюне чыгъып тюшген булан юрютюп болмайдыр. Жамаатыбыз барыбыз да бир болуп, шо ишлени тайдырсакъ, гележегибиз, яшларыбыз иманлы болажакъдыр. Шо гьакъда бу саялгъа бугюн шуну гьакъындан насигьат этмекни арив гёрген эдим. قال ابن عمر رضي الله عنه, Умар асгьабаны уланы айта болгъан, عنهما: يجاء بشارب الخمر يوم القيامة مسودا وجهه. Къыямат гюн болгъан заманда ички ичеген адамны бети къап-къара болуп чыгъажакъ деп айта. Оьзюню гёзлери де гёк болуп, тили де салланып тёшюне багъып, сюлегенлери де агъыла туруп деп айта. Шу оьзюнден мурдар гелген, мурдар оьлген гьайванны уьстюнден гелеген шолай бир яман ийис де гележек деп айта оьзюню. Шуну гёрген гьар адам да шундан жиргенежек деп айта. Шу ички ичеген адам къыямат гюн болгъан заманда шолай чыгъажакъ деп айта. Умар асгьабаны уланы айта болгъан: «Сиз шолай адамлагъа салам бермегиз, шу ички ичеген адамлагъа. Шолар авруса, шолар авругъан заманда да гёрме бармагъыз», — деп айта болгъан. «ولا تصلوا عليهم إذا ماتوا». Олар оьлген заманда намаз да къылмагъыз деп айта болгъан. وقال المسروق, имамланы бириси айта болгъан: «شارب الخمر كالعابد الوثن», — деп айта болгъан. Ички ичмек шо ханчгъа къуллукъ этмек булан тенглир деп айта болгъан гюнагьы. «وشارب الخمر», ички ичеген адам шо ханчлагъа къуллукъ этеген йимик болады, шо ичкини гьалал этген заманда деп айта. «لأن», неге тюгюл де, «أشرب القدح من», وقال كعب بن أحبار деп айтагъан уллу алим айта болгъан: «Шо жагьаннемдеги бир рюмка отну магъа ичмеге сюйкюмлю, — деп айта болгъан, — шо бир чагъыр толгъан рюмканы ичгенче, магъа шо отну ичмек, шо магъа бек сюйкюмлю», — деп айта болгъан. Шонча да бек сакълана болгъан шулар, алимлер, имамлар. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه, Умар асгьабаны уланы айта болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айтып: «أنه قال: كل مسكر خمر وكل مسكر حرام». Гьар бир башын бузагъан, гьакъылын бузагъан, эсиртеген затлар, шолар бары да хамру, ичкидир деп айта болгъан. «وكل مسكر حرام». Гьар бир башын бузагъан, эсиртеген зат, шолар бары да деп гьарамдыр деп айта болгъан. Тартып болсун, ийислеп болсун, ичип болсун, шолар бары да гьарамдыр. «ومن شرب الخمر في الدنيا فمات وهو يدمنها ولم يتب لم يشربها في الآخرة». Ким дюньяда шолай ичкилени ичип, шо сигарет тартагъан, шо эсиртеген затланы ичип, ийислеп дегенлей, шолай затланы дюньяда ичсе, шогъар даимчилик эте туруп оьлсе деп айта, дюньядан тавба этмей гетсе, шо адам ахыратны, женнетни шербет сувларындан ичмес деп айта. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما أسكر كثير فقليله حرام. Кёп затны ичген заманда эсиртеген зат, азы да гьарамдыр деп айта. عن عثمان بن عفان, Усман асгьаба оьзюню халифасы заманында асгьабалагъа хутбагъа минип хутба эте эди деп айта. Хутбасында айтма да айтды деп айта: «يا أيها الناس, гьей инсанлар, اتقوا الخمر, сиз ичкиден къоркъугъуз, сакъланыгъыз, فإنه الخبائث». Гертиден де шо أم الخبائث, гюнагь ишлени лап анасыдыр деп айта болгъан. وإن رجل ممن كان قبلكم, сизден алдан бир гиши болду деп айта, Аллагьны къулларындан бир къулу. Шо гьар гезик межитге де юрюй эди деп айта. Шогъар бир яман къатынгиши ёлукъду деп айта ёлда. Къатынгиши ёлугъуп, бу гишини ушатгъан буса ярай, бугъар айтгъан, къулуна чакъырып, къулуна айтгъан: «Эй, шо гишини мени уьюме багъып алып гел», — деп айтып. Уьюне багъып, о гишини, межитге юрюген гишини алып гелген заманда эшиклерин бегитди деп айта бу къатынгиши. Бу айтма да айтды деп айта: «Шу рюмкада чагъыр да бар. Яда шу чагъырны ичесен, яда шу яшны оьлтюресен, яда магъа ювукълукъ этесен, магъа зина этесен», — деп айтды дей. «Къайсы буса да бирисин талап, сен бирисин этесен, этмесенг, мен сени чыкъма къоймайман шу уьйден», — деп айтды дей. «Этмеймен деп айтамысан, мен шунда бу сагьат къычыражакъман дей, халкъ жыйылып, сени ким тюзетежек?» — деп айтды дей. О заманда бу гиши гьайран болуп, осал болуп, бу айтагъан затлар, халкъ мени тюзетмежек деп айтып, айтды деп айта. Сагъа ювукълукъ этмек ол уллу эрши ишлердир, зина этмек ол уллу яман ишдир, сёгюлген ишлердир. Адам оьлтюрмек де о уллу гюнагьлардандыр. Шу чагъырны ичейим деп айтды. Шу чагъырны ичмеге рази болду деп айта. Бир ичген заманда бираз гьакъылы бузулгъан буса ярай, бирдагъы тёк деп айтды дей. Бирдагъы тёкдю дей. Шо ичип, ичип эсирди деп айта шону. Эсирген заманда шо ерден гетмеди деп айта. Шо къатынгишиге ювукълукъ этмей туруп, шо гиччи яшны да оьлтюрдю деп айта. О заман Осман асгьаба айтгъан хутбасын узата туруп: «Гьей инсанлар, сиз сакъланыгъыз шо ичкиден, гертиден де шо ички гюнагьланы анасыдыр. وإنه والله لا يجتمع الإيمان والخمر في قلب الرجل إلا يوشك أحدهم أن يذهب بالآخر». Аллагь гьакъ учун деп айта Осман асгьаба, Аллагьу Таала иманны да ва ичкини де, экисин де адамны бир юрегинде жыймайдыр. Экиси де бирче болмайдыр деп айта. Ичкини де сююп, иманны да сюеген адам болмайдыр деп айта. Бирисин сюйген заманда бирисин гетирте тайдырадыр деп айта. Ичкини сюеген адамны юрегинден иманны тайдырадыр. Иманы гючлю адамны шо юрегинден ички таядыр, шондан айрыладыр деп айта. أن شارب الخمر إذا سكر يجري على لسانه كلمة الكفر. Ичген заманда адам, ичген заманда тилинде капирликни сёзлери, капирликге чыгъагъан сёзлени кёп айтадыр деп айта. Шо капирликни сёзлерин гьар гезик ичген заманда айта, айта туруп деп айта, шо тилине уьйренчик гелип къала деп айта. Шо адамгъа къоркъунч бар деп айта, оьлеген заманда шо уьйренген сёзлер гелип къалмакъдан, шо капирликге чыгъагъан сёзлени айтып къоймакъдан. О дюньядан гетежек деп айта шо адам, шо кёп иче турса, шо ичкини заралындан, шо гюнагьланы заралындан, шо кёп этеген заралындан шону капир болуп гетип къалма боладыр деп айта. فيبقى في النار أبدا, шолай оьлюп гетсе капир кюйде, жагьаннемге даим абад къаладыр дей. لأن أكثر ما ينزع الإيمان من بعد إنما ينزع عند موته، وذلك بسبب الذنوب التي فعلها في حي. къайнажакъ деп айта. ويجد قبره حفرة من حفر النار. Оьлген заманда шу ички ичеген адамны жагьаннемден, шуну къабуру жагьаннемден бир чонкъ болажакъ деп айта. Ва шу къыямат гюн болгъан заманда, жагьаннемге гирген заманда, шуну лап да ювукълары Фиръавнда, Гьаманларда болажакъ деп айта. Ай, лап бек тюпде, лап бек азап берилеген ерде болажакъ деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. روي عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أطعم شارب الخمر لقمة سلط الله عليه جسده حياة وعقرب. Ким ички ичеген адамгъа бир гесек аш берсе, шону бир гесегин ашатса, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда шону гёнюню арасыны, чархына йыланлардан, акъраплардан толтурар деп айта. ومن قضى حاجته فقد أعان على هدم الإسلام. Ким шо ички ичеген адамны бир къуллугъун битдирсе, бир гьажатын битдирсе, шол ислам динни бузагъан адамгъа кёмек этген адам йимик боладыр. ومن أقرض قرضا فقد أعان على قتل المؤمنين. Ким шо ички ичеген адамгъа акъча берсе, борчгъа акъча берсе деп айта, шо адам бусурман адамны оьлтюреген адамгъа кёмекчи болгъан адам боладыр деп айта. ومن جالسه حشره الله تعالى يوم القيامة أعمى. Ким шо ички ичеген адамлар булан бирче олтурса, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала сокъур этип яратар деп айта. Шо сокъур болгъан заманда бирев де янындан тутуп да кёмек этмес деп айта. Ички ичген заманда فلا تزوجوه, сиз огъар къатынлар этип бермегиз, я къызларыгъызны бермегиз деп айта болгъан. فإن مرض فلا تعودوه. Сиз о авругъан заманда сиз огъар гёрмеге де бармагъыз шо адамны деп айта болгъан. وإذا شهد فلا تقبلوا شهادته. Бир затны гёрдюм деп айтып шагьатлыкъ этсе, шо шагьатын да къабул этмегиз деп айта. والذي بعثني بالحق نبيا. Алай Аллагь булан ант этемен деп айта болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени герти пайхаммар этип йиберген. وإنه ما يشرب الخمر إلا ملعون. Ичкини, шо ичеген, эсиртеген затланы бирев де этмейдир, оьзюне Аллагь налат берилген адамлар тюгюл эсе. Налат берилгени Тавратда да, Инжилде, Забурда, والفرقان, Къуранда да деп айта. ومن شرب الخمر فقد كفر بجميع ما أنزل الله على أنبيائه. Ким шуну ичсе, ичкини ичсе деп айта, Аллагьу Таала йиберген китапланы капирлиги, ай, шогъар инанмагъан адам боладыр деп айта. ومن يستحل الخمر, ким ичкини гьалал этсе, я ярай ону ичме деп айтып къойса, шол адам капир боладыр. ومن استحل الخمر, ким ичкини гьалал этсе, فأنا منه بريء في الدنيا وفي الآخرة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: мен шону дюньяда да ва ахыратда да шо адамдан тазаман, ай, шондан арекмен деп айта болгъан. وإياكم وشرب الخمر فإنه عشر خصال مذمومة. Шу ички ичмекде 10 тюрлю яман хасиятлар бардыр деп айта болгъан. Биринчиси де, шу ички ичген заманда адам бир жинли адамланы йимик боладыр деп айта. Ва гиччи яшлагъа кюлкю боладыр. Ва гьакъыллы адамлагъа шо бир адамлар сёкмеге сёгюлеген зат боладыр деп айта. Экинчиси, أنها متلفة للمال، مذهبة للعقل. Экинчиси де, малын пуч этедир, зая этедир, негьакъ гетедир шону акъчасы ва гьакъылын тайдырадыр деп айта. كما قال عمرو بن الخطاب, Умар асгьабаны уланы Амрдан табалакъ геле. قال: يا رسول الله، أرنا رأيك في الخمر. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорады деп айта Умар асгьабаны уланы Амр: «Гьей Аллагьны элчиси, сен нечик гёресен, не ойлашасан шу ичкини гьакъындан?» — деп айтып. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Шол малны пуч этмекдир, зая этмекдир ва гьакъылын тайдырмакъдыр», — деп айтгъан. Уьчюнчюсю де, ким ички ичсе, шо ички ичмек булан себеп боладыр агъаланы, инилени ва къардаш-къурдашланы арасында душманлыкъгъа. كما قال الله تعالى, Аллагьу Таала айтгъан йимик: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Гертиден де, ол шайтан сюедир сизин арагъызгъа душманлыкъны салмагъа, эришмекликни салмагъа, ачувланмакълыкъны салмагъа ички ичмекде, шо азартный оюнлар ойнамакъда деп айта. Шо ички ичмек булан дагъы да заралы боладыр деп айта. Аллагьдан эсгермекни арек этедир. Намаз къылмакъдан арек этедир. Бешинчиси де, ким ичкини ичсе, шо ички ичмеклиги элтедир деп айта зинагъа. Неге тюгюл де ичген заманда адам оьзю билмейген кюйде оьзюню къатынын салагъан затланы айтып къойма бола деп айта. Шо къатынын салмакъ булан оьзю билмейген кюйде айтып, шо къалгъан езиги шо къатыны булан яшамакълыкъ булан шо зина болуп турадыр деп айта. Алтынчысы, أنها مفتاح كل شر، لأنه إذا شرب الخمر سهل عليه جميع المعاصي. Алтынчысы да, шо ички ичмек булан, шо ички бары да гюнагьланы, яман затланы ачгъычыдыр. Ким ички ичсе деп айта, шо яман ишлени, гюнагь ишлени енгил гёрме башлай деп айта. Еттинчиси де, инбашындагъы малайиклени инжитмекдир деп айта. Сегизинчиси де, оьзюне борч этедир 80 таякъны урмакъны. Кимге дюньяда урмаса шо 80 таякъны, ахыратда, къыямат гюн жагьаннемни отундан этилген таякълардан уражакъ деп айта аркъасына. Бары да халкъны алдына да салып, ата-анасын, къурдашларын алдына уражакъ деп айта шо адамгъа таякъны. Тогъузунчусу, оьзюнден шу дюнья, кёкню къапуларын бегитедир. Ай, Аллагьу Тааланы рагьмусуну къапуларын бегитедир деп айта. Шо этген яхшылыкълары да, этген дуалары да къабул этмейдир 40 гюнге ерли. 10-нчусуна да, 10-нчусу да оьзюне гьар бир балагьны тартадыр деп айта шо ичмек булан. Оьзюне къоркъунч бардыр деп айта имансыз дюньядан гетип къалмакъдан. Шо гьакъубалар дюньяда болагъан гьакъубаладыр. Ахыратгъа гёчгенче деп айта. Амма ахыратны азаплары, олары кёпдюр деп айта. Оланы къуршап битирип болмайдыр деп айта. Гьакъыллы адамгъа тийишли боладыр деп айта шу гьакъда ойлашып къарамагъа. Шу дюньяда аз заманлыкъ леззетлени даим ахыры битмейген леззетлеге алышдырмакъдан, алышдырагъан адамлагъа нечик боладыр адам деп айтып, шуну гьакъындан ойлашма тарыкъ деп айта. Ай, бу дюньяда 50-60 йыл яшайман деп айтып, шу аз заманлыкъ шу леззетлеге алданып, ахыры битмейген, арты битмейген леззетлерден арт береген, шолардан къуру къалагъан адамлар. عن عبد الله بن عثمان, Усман асгьабаны уланы Абдуллагьдан таба хабарлар геле. عن شهر بن حوشب أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан эшитдим деп айта, يقول, айта туруп: من شرب الخمر, ким ичкини ичсе, فجعل في بطنه, шо ичкиси къурсагъына етишсе деп айта, لم تقبل منه صلاة سبعا, 7 гюнге ерли шону Аллагьу Таала намазын да къабул этмес деп айтды. وأذهب العقل لم, шо ичген заманда гьакъылы тайса, шо адамны Аллагьу Таала намазын 40 гюнге ерли къабул этмес деп айта. وإن مات مات كافرا, шо ичген кюйде оьлсе, капир болуп оьле деп айта болгъан. وإن تاب تاب الله عليه, эгер тавба этсе, гьёкюнсе, дагъы этмесге къаст этсе, Аллагьу Таала тавбасын къабул этедир. Амма шо тавба да этип, къайтарып ичип къойса, Аллагьу Тааланы уьстюне борч къаладыр деп айта шо адамгъа тыйнатул хабал деген ерден ичирмеге. Сорагъан заманда бу тыйнатул хабал не затдыр деп айтып, жагьаннемдеги адамланы сан-санындан агъызылагъан ирлер, къанлар, шуланы ичирежек деп айта шо адамгъа. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Абла, сиз айтсагъыз бир-эки сёз шуну гьакъында. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, Абдулла Сиражи бек арив англатды ичкини заралыны гьакъында. Шону нечик ичеген адамгъа да, сатагъан адамгъа да, тюкенни есисине де, сатывчусуна да, доставка этегенлеге де, заказ этегенлеге де, ичкини онгарагъанлагъа да, шу ичкини сатгъан, акъчасын ашагъан адамлагъа да Аллагьны налаты бола деп айтды. Гьадис булан айтды, оьзю булан айтмады. Пайхаммар гьадисинде шолай айтды. Бир ички, сюйсе ичеген зат болсун, сюйсе тартагъан зат болсун, сюйсе ийислейген зат болсун, гьакъылын бузагъан бир зат 10 тюрлю адамгъа Аллагьны налатын гелтире, къардашлар. О саялы шулар ойлашма зат бар чы, аявлу къардашлар. Юша пайхаммар деген пайхаммармы? Сыйлы пайхаммар болгъан. Аллагьу Таала вагьйу этип, Юша пайхаммаргъа айтгъан: «Гьей, Юша, – деген, – мен сени умметингден, – деген, – 40 000 яхшы адамланы да, 60 000 яман адамланы да гьалек этемен», – деген Аллагь. Гьалек этемен деген не затдыр? Балагь гелтирип, къыраман деп айтгъан, оьлтюремен деп айтгъан. Аллагь Юша пайхаммаргъа вагьйу этген. Юша пайхаммар сорай: «Я Есим Аллагь, 60 000 яман адамланы, асиликдеги адамланы къырып битдирегенингни мен англайман, – деп айтгъан. – Адилли гьакимсен, адилли гьукмучусан, – деп айтгъан. – 40 000 яхшы адамланы да не гюнагьы бар дагъы?» – деп айтгъан. О заман Аллагь айтгъан, къардашларым: «Шо 40 000 яхшы адам, – деп айтгъан, – шо 60 000 яхшы адамгъа бирче къошулуп яшай эди. Гьакъ булан, герти булан буюрмай эди, гьарамдан, ямандан гери урмай эди. Олар булан бирче олтуруп ашай эди, иче эди, яшай эди бир юртну ичинде. О саялы балагь гелеген заманда бар халкъгъа бирче геле», – деп айтгъан. Узакъ болмай, шуна мисал учун айтсакъ, буз явду юртгъа, тюгюлмю? Ким не этип бола эди Аллагьны къудратына? Бирибиз сама боламы эдик шо бузну токътатып? Бизин бармы, къардашлар, гарантиябыз тангала таш явмайгъанлыкъгъа? Яда буса эртерлен шо Турцияда болгъан балагь бизге болмайгъанлыкъгъа бармы гарантиябыз? Аллагьу Таала зулмучу тюгюл чю, къардашларым мени. Аллагь адилли гьаким. Аллагьу Таала пайхаммарланы йиберип, пайхаммарлар айтгъан заман шулай алимлер туруп сизге айтып, гьакъны, гьалалны, гьарамны баян этип, алдыгъызгъа салгъан заманда, магъа тиймей шо, магъа не авур деп инбашларыбызны къысып турсакъ, шо Юша пайхаммар алайгьиссаламны къавумуна тюшгенде йимик бир уллу балагь гелген заманда бармакъларыбызны къабажакъбыз. Тек балагь гелгенде геч бола бармакъ къапмакъны, къардашларым. Сёйленсе де, гьали шу Абулбасир насигьатны башында айтгъангъа гёре, юртдагъы жагьиллер шо Табак Сити деп айтагъан шолай электронный сигарет бармы, булай сигарет бармы, тюрлю-тюрлю папирослар, кальянлар, шолай затлар сатагъан тюкен ачма айланагъан заманда, жагьиллер гётерилип, шу бизин оьсюп гелеген яшыбыз шо тюкенни алдына оьтюп барагъан заманда, «А мунда не сатыла экен?» деп айтып гирип къарай бир керен. Экинчи, шу электронный сигаретни тартып къарайым гьали, бек заралы ёкъ деп эсине гелип, шо сигаретни яшыртгъын тартма бола бизин яшларыбыз. Тангала бирсигюн дагъы да бираз уллу анашаны тартмагъа бола. Шо яманлыкъны точкасын, маъданын, источнигин болма къоймайыкъ гьали юртубуздан деп айтып, муна имам да башына тюшюп, юртдагъы вакиллер де къошулуп дегенлей, жагьиллени къасты булан чыгъып бир аз заман сёйледик, шу ачма айланагъан адам англап, шуну мен этмеймен сизин юртугъузда деп тайды. Ярамаймы дагъы шу ички сатагъан, пиво сатагъан, гьаракъы сатагъанлар да англамагъа? Заман болмадымы дагъы англама, къардашларым? Я шу чу гьарам, шу чу ярамай. Я къурдаш, сагъа акъча тарыкъ деп айтып, шу гьарамны ичинде мен де, имамлар да, къалгъан халкъ да шу гьарамны ичинде яшама тарыкъбызмы дагъы, къурдаш? Я шу Халимбек авул, о ерде де айтдым мен, шо Табак Ситими, шу зат сатылагъан ерде нечик къурулгъан? Кёплер билмейди, шону айтайым, къардашларым мени. Гьалиден 300 йыллар, 250 йыллар алда Буйнакск шагьарда шо площадь бар ерде яшайгъан бир тайпа адамлар, Николай пачаны заманында оруслар гелип Буйнакск шагьаргъа, тюрлю-тюрлю асиликлер юрюлме башлагъан заманда, динчи адамлар, гьали шу уьстюбюзге гелип турагъан шу гьукумат булан да ябушуп да болмайбыз, шу асиликни арасында яшамагъа да къоркъабыз биз Аллагьдан деп, бир нече хозяйство, бир нече халкъ гелип Шавхал бийге айтгъан: «Эй, Шавхал, шулай чыкъгъан адамларбыз, шу Буйнакск шагьарда яшама сюймей эдик, динибиз саялы къачгъанбыз шу гьарамдан биз. Бизге бир яшама ер гёрсетсенг», — деген заманда Шавхал бий, она шу оьзенни аръягъына чыгъып яшагъыз деп айтгъан, дей, уллулардан эшитгенмен юртдагъы. Шо заман шо халкъ, асил халкъ, адилли халкъ, иманлы халкъ гелип шунда Халимбек авулда токътагъан, къардашларым. Асиликден къачып мунда гелген уллуларыбыз. Шунда Халимбек авулгъа гелегенлер де билме тарыкъ, шу Халимбек авул шулай бир асиликден сакъланып яшамагъа сюеген халкъ шундагъы кёбюсю. Я къурдаш, гьали мунда да гелди шу асилик, къайда барма тарыкъ дагъы бу халкъ? Кёбюсю халкъ сюймей чи шуну. Аз халкъны кёп халкъ токътатма тынч чы, къардашларым. Айтма тарыкъ барып, англатмагъа тарыкъ. Англамай буса, урушмагъа тарыкъ. Урушгъанда да англамай буса, чаралар гёрме тарыкъ, къардашларым. Сёйлеп тургъан булан болмай. Шо саялы жагьиллени де тилевюне гёре Абулбасир шу насигьатны этди. Биз де, уллулар да, шу жагьиллеге тапшуруп къойсакъ шу масъаланы. Билесиз, биз де болгъанбыз жагьил. Жагьил адамны къаны къайнар бола. Барып сёйлер, къайтарып сёйлер, эришив болур, бириси урар, бир затын сындырар, милициялар гелир, шо къалмагъаргъа жагьиллени шо уллу намуслагъа салмай, мен ойлашагъан кюйде. Жумадан сонг токътай, юртну вакиллери де, юртну уллулары да, жагьиллери де, шу масъалагъа юрек авруйгъан адамлар токътап, шунда межитде жума намаздан сонг олтуруп бир гьакъылгъа гелейик. Закон якъ булан да, шариат якъ булан да бардыр шу асиликни токътатмагъа ёллар, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, шу ички деп айтагъан шу нажасны тайдырмагъа. Къардашлар, ички сатагъан тюкендегилеге айтма сюемен, шу ичкиден гелеген берекетсизлик, валлагьи, малына, мюлкюне, авлетлерине, агьлюсюне шону баракатсызлыгъы тиежек. Тийип де тура. Бир гесек алда биз шу ичкини тайдырмакъ учун сельсоветде Забиулла глава болуп турагъан заманда, жыйылып сёйлеген заманда, шону тайдыртмайбыз деген тюкенчилер де болду. Тайдыртабыз деп айтып, тайдыртгъанлар да болду. Тайдыртмайбыз деп айтгъанлагъа гелген балагьланы да биз билебиз, къардашлар. Шулай бир уллу балагь гелме тарыкъмы дагъы авлетине, агьлюсюне? Этмегиз, къардашларым. Шу ички булан бай бола эди буса, шу Халимбекавул юрт, муна Паравул, Дёргели, эки де къумукъ юртлар, ички сатылмай. Шолардан биз бай болур эдик. Шолар эки де юрт бизден 100 керен бек бай яшай. Бу якъгъа къараса, Чиркей. Чиркейлер бир керен мысгъыллады бизин, муна Темирбекни агъасы Гьабит де булан бирче Чиркейдегилер гьаракъыны тайдыртгъан деп айтып, Абдурагьманны имамына сёйлеме баргъан заманда, шонда шо айтды: «Уллулар булан мен къарагъан эдим, уллулар булан бираз бажарылмай эди шу масъаланы яшавгъа чыгъармагъа. Жагьиллер бар буса, шону токътатып боласыз», — деди. Оьзлер бираз шо юртну, Чиркейни ичкиден тазалагъангъа бираз макътанып йимик бир-эки сёз айтды шо. Шо заман Гьабит айтды: «Я, чиркейлер де башгъа малайиклер тюгюл, гелип бизде ичип нечакъы да амал эте шолар да», — деп айтды. Шо заман шо имам не айтды, къардашларым? «Шу бизин юртубузда шу наслыкъ юрюлмесин», — деди. «Къыргъа чыгъып этме сюегенлеге биз жавап берип болмайбыз. Туалет къырда бола, — деп айтды, — уьйню ичинде болмай», — деди. «Уьйню ичинде этмесин шо насланы, покъланы», — деп айтды. Шолай шоланы да, башгъаланы да туалетлери болуп къалайыкъмы дагъы, гелип бизин юртубузда ичилип шоланы да. Къардашлар, бизин юрт асыл юрт. Бизин юртда эркеклик де бар. Бизин юртда иман да бар. Бизин юртда намус да бар, ягь да бар. Яшавгъа шулай масъаланы чыгъарып болагъан уланлар да бар. Шо саялы барыбыз да бир болсакъ, шо саялы токътатып болабыз, къардашлар. Амма янгыз Абулбасирге де, бир-эки адамгъа да къойса, башында Абулбасир айтгъанлай, бир терекден бав болмай. Бав болмакъ учун тереклер болмагъа тарыкъ, емиш береген. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Тилеймен, жумадан сонг шу масъаланы, тюгюлмю, Абулбасир? Токътап, бирдагъы бир обсуждать этейик. Яшавгъа чыгъарып боламысакъ, шу масъалагъа урунайыкъ. Болмаймысакъ, кукайлар кюйде турарбыз дагъы. Халид асгьабаны заманында имам, «Гьагиз къазаватгъа» деген заманда, сизин, бизин йимик эркеклер уьюнде бар малын да, матагьын да сатып, ат да алып, хынжал да алып, къатынын да къоюп, яшын да къоюп, дин саялы къан тёкмеге юрюй болгъан. Къазаватгъа чакъырмайбыз сизин, эй, шу гьарам затны токътатайыкъ дейбиз. Явушайыкъ демейбиз, тилибизни тербетейик дейбиз. Шону да этип болмаймысакъ, билмеймен, биз не болабыз дагъы. Халид асгьабаны заманында болмагъаныбыз яхшы, субгьаналлагь. Токътайыкъ жумадан сонг, къардашлар, шо гьакъда сёйлейик. Баракаллагь, Аллагь рази болсун, Абдулгьажи. Гьарамдан адам бир затны сатып алса, уьстюне опура къалса, шо гьарамдан гелген зат саялгъа этген намазы къабул болмай деп айта. Шо гьарамдан ашын, уьюндеги ашын ашатып, шо яшыны уьстюне эт оьссе, сюек оьссе, шо жагьаннемге гирип ялланмай туруп чыкъмай деп айта. Бек уллу зат, къардашлар, шундан тайдырмагъа биз къаст этмесек, Аллагьны алдына жавап бережекбиз, къардашлар. Дагъы да билдирме сюеген затым бар. Шу инспекторлары МЧС-ни халкъгъа билдирсегиз, шулар отлар якъмасын деп айтып, шулар зарал тийип къалмасын халкъгъа деп айтып, шулар отлар зарал тийсе, оьзлеге де шо штрафлар да язажакъ. Бириси халкъгъа да зарал болажакъ, хоншуларына да деп айтып, шуланы да билдиригиз деп айтып айтгъан эди. Шону да сизге билдирме сюемен, къардашлар. Шуну булан насигьатымны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намазгъа къояйыкъ, къардашлар.